Laku kalian kok makan nan lamak, suruah apak kalian cari karajo, cari pitih yang banyak. Makan se lah yang ado tu, urang se ndak makan doh. Kok mujua lai ado nan ka dimakan mah, protes lo. Makanan di sakolah lamak, MBG, rancak di sakolah dek tingga lai. Eh, rancak bana mah, pailah lalok ka sakolah tu, pailah. Bisuak pagi bunda antaan ka sakolah, bunda bok baju sakali, bok ayah tu tingga tu sakali, bia dapek MBG lo nyo. Bia bisa makan lamak kalian. Lah mujua ado nan ka dimakan, protes jo lai kecek den. Pailah ka situ tingga, pailah. Kok makan nan talua dek bunda lai, dek bisuak dek beko lai, rancak pai dek dari siko lai. Malam ko kalian barangkek, ndak nunggu pagi doh. Kecek talua den dek bisuak. Salamo ko makan talua, terus bisuak lo. Kini dek bisuak sajak ado MBG bitu. Anu,